Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser masha grandi pa nos kompartí ku bosan atrobe un programa interesante. Manera semper nos ta bai papia di temanan ku ta konserní nos komunidat. Mira for di a mi ta a mi ya tin diferente tema ku nos ta bai toka awe ku nos invitado, pero básikamente nos ta bai nos ta bai drai rondó di di parlamento. I e gestionnan ku mester tuma lugá den nos komunidat. Resientemente nos tabata papia di e responsabilidat sosial ku kada un di nos tin den un komunidat ku ta rekerí kada bia mas i mas di kada un di nos pa nos duna un tiki mas, pa nos aportá un tiki mas. Anto nan ta bisa, na Venezuela tin un dicho ku ta bisa, Mucho ayuda el que no estorba. Ke men, basta, si, si bo no ke yuda of si bo no por, no hasié, pero basta no stroba e desaroyonan ku si mester tuma lugá. Anto, den e sentido ei, nos a, den e programa ei nos a kuminsá pensa kuantu kos nos por a logra si nos ta tin mas partisipashon, si nos no ta para solamente banda di, di aki banda i laga Exigí ku gobierno tin ku hasi tur kos. No solamente tin responsabilidatnan ku ta korespondé 100% na gobierno, pero nos komo siudadano por aportá den e sentido di kisas tuma inisiativa ku aporte di sugerensia di solushonnan, por ehèmpel. Anto un di e órganonan di nos komunidat ku kisa ta yamá pa e tipo di kosnan aki tambe ta nos parlamento. Awe nos tin un miembro di parlamento. Nos tin señor Quincy Grigori, tabata den gobierno, tabata den, ta den parlamento, ta den partido y nos a bay tende su punto de vista rondó di tur loke ta pasando den nos comunidad awendia y e sugerencianan cu e tin como miembro di parlamento y como lider di su partido. Señor Grigori, un feliz anochi y danki pa ta hunto cu nos awe. Un placer. Feliz anochi na bo, Germano. Feliz anochi na tur televidente tambe. Un placer di por ten bia mas den bo programa awe. Nos ta masha contento di por comparti cu señor Grigori pa nos evalua e situacion por ehempel den nos parlamento. Nos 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 tin un parlamento cu mester ta funcional, cu mester ta dinamico, Pero kada parlamentario riba su mes tambe mester ta funcional. Ki tin miembronan di parlamento ku nos ni ta kòrda mes ku nan tabata parlamentario paso e e paso den parlamento tabata asina pober, asina poko produktivo ku nos no ta kòrda. Awendia, señor Grigori, nos tin un situashon diferente pa kolmo paso nos tin un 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 mayoria di di e partido ku ta den gobierno, por lo tanto, E e trabou di oposicion sigur mi ta bira un tiki mas duro, mas dificil. E ta e ta asina? E ta asina, e ta asina tambe. Un un ehempel clasico, German ta inter e cuestionamento rondó di biahe di presidente di parlamento pa mundial, cu tabata un cos cu mi ta haña importante pa motibu di transparencia. Si tin un organo cu mester ta transparente pa comunidad ta parlamento. Comunica transparente, duna informacion, por ta tene reunionnan largo, debati temanan financiero. Bo mester duna un transparencia na comunidad. Anto e forma cu inter e biahe a bay, caminda e presidente di parlamento no ta tin un un acuerdo cu lidernan di fraccion, lidernan di oposicion. Anto despues a bay tog, sin bisa nun hende con larga e ta bay. Anto mi ta considera simplemente un vakantie di diescinco dia cu pueblo a paga miles y miles di florin pa despues a bin parlamento, oposicion pidi e tema, debati riba e tema, pero simplemente diestres parlamentario A baka bes bisa ok no, no, ok, vota pro. Anto e ora bo ta mira ku temanan toch importante den komunidat kaminda ta obvio ku e presidente di parlamento a faya, pero simplemente ta wòrdu tapá pasobra ta un partido so ta sostené i schuif kos asina i manera ta bisa bou di tapeit i kit'el for di debate públiko. Ta lamentabel pasobra loke ta sosodé ku e forsa di demokrasia ta wòrdu afektá. Anto e kosnan importante den pais bo no ta debati riba nan, pasobra ta un partido so ta na manda, e ta tapa nan, e ta bisa kos si no ta importante. Ya, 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 ya. A mi ta haña ku tabata un un tópiko ku mester a keda debatí ampliamente. Anto ya, kada a mi no ta hende pa bai ataká niun niun aktitut, niun niun práktika, ni pasobra kada ken sa kiko nan ta hasi. I ta p'esei tin e e instansianan i den un organisashon. Democratico tin e manera Pa hiba cierto maneho, pero cada ken ta scoge pa haci el na. Ami ta kere cu en berdad mester a bin un tiki mas explicacion. Paso incluso ora cu bo ta haci algo transparente, pueblo tin te hasta e e e posibilidad di bisa ok, e no e no ta pero ok, e ta ok, paso el a keda papia. Anto ok, laga nos laga asina, no haci'e mas, anto ya. Pero ora cu bo Ami honestamente como como siguidó di un reunion di parlamento, si mi ta papiando den e caso aki ni como periodista ni simplemente como ciudadano, e manera con e debate a ser clausurá tambe a mi a haña el un tiki un tiki dictatorial. Wel, si shonnan presidente nos no ta bai perde mas tempo, leo mas y cos asina y cos ta cla, ban otro cos. Anto E kosnan ei kisas ta loke ta pone ku hende ta bisa tin biaha tin un demokrasia real, tin un maneho demokratiko real. Anto ami, pa mi semper duna benefisio di duda mi ta pone den e den e den e kashi di di inmadures politiko. Kisas hende hoben den politika, hende hoben pero MC haña guia, orientashon. Señor Grigori, aktualmente kiko ta e polémika mas importante den Parlamento? Uf, e polémika mas importante den Parlamento, mi tin ku bisa ku doló na mi kurason ku Parlamento tin práktikamente tres luna sin funshoná. For di entretanto Parlamento bai reses pa ongeveer entretanto kuater siman i piko, pero promé ku esei ta tin e biahe di presidente di Parlamento di dos siman i piko, Ku no ta tin reunion. Promé ku esei, Parlamento tabata, òf un gran parti tabata na IPCO ku tur reunion pafó. Dus, for di IPCO básikamente último diesdos siman eigentlik Parlamento tin nada. Nos ta bai kuminsá te e siman di binti, 25 segun mi tin nos promé reunion planiá di Parlamento. Dus Parlamento tabata hopi ketu. Esei ta nifiká ku kada miembro di Parlamento tin ku asumí nan responsabilidat i sigui nan trabou riba nan mes den reses. Loke mas si tambe. I pa ami. Los di, mi ta kere dos kos a un ròl hopi e periodo aki, tabata e tema rondó di online gambling òf online gaming, kaminda investigashon, kaminda Minister Cooper mes a anunsiá ku ta bai hasi investigashon. Pasobra el a tuma nota ku demasiado sèn di fondo públiko ku mester bai pa pueblo ta bai den saku di un consultant. Anto e mes a bisa ku ta bini investigashon, ku por sierto mi a aplaudí sostené. Pasobra pa mi ta kere esei ta demokrasia. Anto tur e temanan rondó di diskushon el a trese klaro diskushon ku su kolega di partido mes, ku ta eks minister Silvania ku a a tira lodo bai bin bisa investigá tal investigá tal. E kapítulo maos ei ta un di nan ku a dominá durante e periodo aki, ku te ainda ta bezig. Dos, bo tin tambe dos kaso den korte di dos ámtenar ku tambe ta mustra bo e poder di di polítika i di gobernashon. Ka bai korte bisa korte simplemente mi ta na kas di un forma inhustu, no ta duna mi chance bai trabou, suppose si tin investigashon pero investigashon no ta kanando, mi tin ku bin buska mi derecho pasobra mi ta sinti mi desampará komo trahadó empleado públiko di e pais aki, ku ta tantu señor Trona komo señor Murray tur dos bisando públikamente ku ta pa motibu di kasonan di korupshon i iregularidat nan ta na kas sintá e momentunan aki. Ku ta dos señal fuerte den un pais ku no ta sosodé tur dia. Ku dos ámtenar haltu den un pais asina i un di nan ta e kabes di e órgano ku ta kobra e pais aki, dus e kabes di ontvanger ku ta e órgano mas haltu den finansa, tur hende sa den finansa públiko e tarea di minister ta kolektá fondo i repartí esaki, órgano importante, e persona importante a bisa minister a kometé akto di korupshon, e ta na kas, i e di dos ta Ministerio di Salú Públiko, por sierto bou di e mesun eks minister Silvania, ku ta sali deklará ku el a bai Landsrecherche el a entregá keho kontra vários proyekto ku a sosodé di forma ilegal, anto entretanto e ta na kas sintá wardando investigashon. Dus ta dos tema ku ta doloroso, ku ta mustra bo e fragilidat ora miembronan, den e kaso aki trahadónan públiko, empleado públiko bisa mi ta habri mi boka, kiko por ta e konsekuensia pa nan. Entretanto nos ta pará dilanti un apertura dje un aña eskolar nobo, ku retonan, ku doló. Ora bo mira kiko CBS a publiká últimamente di e estado di nos kasnan, bo ta mira ku aña pasá sali un rapòrt mustrando ku nos sistema di enseñansa no ta duna oportunidat igual na muchanan di mas pober di nos komunidat, ku ta kasi 40% di nos komunidat. Un tema hopi doloroso. ku ta toka mi personalmente, pasobra German djei m'a bini. Mi mes a hasi algun pregunta di enan kas pasa riba e tema di kuminda na skol. Hendenan no sa, ami ta un hende, un mucha, mayornan di minimumloon ku tabata biba na skol na pia, nos no ta tin outo. Ta tin dia mi mayornan tabata pasa kumpra pan na Koraalspecht, hiba hiba mi na pia na skol, nan ta puntra mi, Pan bashin? Bo ta kome pan awor aki òf bo ta kome mitar awor aki mitar den pousa? Mi ta kome awoki pa yu muchu mira den pousa ku ta pan bashí mi ta kome. Pues ami ta un di nan ku lo por a usa e yudansa di kuminda na skol. Anto p'e motibu ei mi ta hasi e pregunta na minister, pasobra entretantu nos sa ku si un mucha no kome e no por partisipá na skol. Un di e hèrmèntnan prinsipal pa kibra pobresa, ku kasi 40% di nos pueblo ta biba bou di dje, ta edukashon. Anto gobièrnu Den un pais ku supuestamente ta bayendo bon, ku tin kresementu ekonómiko, ku entretantu minister a anunsiá ku a kobra 60 mion mas di loke a presupuestá, dikon e no ta bayendo na esun ku mas tin mester? Anto esei ta deber di gobièrnu. Ora kos ta malu bon tin pa nun kaminda, pero ora kos ta bon den un pais, ta esnan ku mas tin mester bo tin ku yuda. Anto e no ta yegando den e pais aki. Bo ta ripará un sentido di pobresa kresiendo, kriminalidat kresiendo, muchanan ta bai skol ku hamber, sistema di enseñansa bou di preshon. Anto ta temanan importante ku mester atendé. Dus, komo miembro di Parlamento, ta temanan ku mi persona, nos miembronan di frakshon ta dunando atenshon na dje, pa asina ei for di Parlamento nos por stuur. No solamente habri boka kritiká, pero por ehèmpel riba e tema di kuminda na skol, a bin ku proposishon konkreto na minister a base di investigashon. A bin ya ku un proyekto, ku un plan? Si, ta bon pa mi mi toka e tema ei. Pa mi bisa esaki aki, tin un fundashon tur mucha mester kome, ku ya pa algu mas ku shete aña ta dunando kuminda na skol. Ora mi a tene bo introdukshon, e ta asina bunita, pasobra ta un inisiativa privá ta ta. Di di e tempu ei señor Yves Cooper ku a kuminsá e lucha tur mucha mester kome, un grupo di hende preokupá a kue e lucha ei, organis'é den un fundashon ku donashonnan privá, nan a kuminsá parti kuminda na skol. Mainta, mèrdia i kuminda pa tardi na muchanan ku mas mester. Entretantu, gobièrnu taba sostené e inisiativa ei. Nan ta risibí supsidio di gobièrnu, supsidionan privá, i nan ta dunando entre 500 pa 700 mucha tur dia kuminda na skol, kuminda mainta, kuminda mèrdia kayente i kuminda pa tardi. Pa asina i sòri pa e mucha por kome, risibí nutrishon balansá, pa asina e por partisipá den enseñansa. Nan tin nutrishonista ta trata un proyekto masha bunita, hopi hende den komunidat ta aportá na dje i mi ta aplaudí e inisiativa. Pero e no ta yega. E realidat ta ku e nesesidat ta muchu mas ku e 500 pa 700 muchanan ei pa haña kuminda na skol. I tin mas, tin mas inisiativa, paso esun di por ehèmpel Lions Club tambe. Korekto. Ku tambe a bira un, e tabata asina importante ku tambe a bira un fundashon aserka den den e seno di Lions Club ku yama Fundashon Duna e Mucha un Man. Korekto. Ku nan ta hasi eventonan pa rekaudá sèn pa por mantené, si mi no ta erá, 1200 mucha ta haña kuminda tambe tur dia. Kemen di inisiativanan privá, pero ta un responsabilidat di gobièrnu. Un bia mas, si bo ke kibra pobresa den pais, e hèrmènt prinsipal ta edukashon i enseñansa. Esei ta nifiká ku e mucha, bo sa ku pa definishon, bo sistema di enseñansa no ta yuda den mucha pober. Tin un par di kos simpel ku bo por hasi pa yuda esei. Un di nan ta kome. Si e mucha bini e haña kuminda na skol, simplemente e por sinta den klas, e por partisipá. Si e sa ku mèrdia tin kuminda kayente, e por bai pa tras'é suerte, e por funshoná. Entonces esei ta unu, ma si pregunta na minister riba kiko ta e nesesidat, kiko ta e fondonan, Dikon? Pasobra ora presupuesto di Parlamento presentá, nos a risibí presupuesto e di dos siman di sèptèmber, nos por kuminsá traha pa aloká fondo den presupuesto. Esei ta mi tarea komo parlamentario. Kemey mi ke duna no solamente kritiká, pero un aporte práktiko na yuda nos komunidat efo. I number dos, un dje temanan ku mi a kuia ta e tema di skolnan amplio, nan a yama nan brede school, un tema na hulandes. Kiko e ta enserá? Ku mi ta kere esaki mester bira e futuro di edukashon na Kòrsou. Un grupo di muchanan ta bin skol no solamente di mitar di ocho pa mitar di unu, pero nan ta keda despues di skol. Kuater skol kaminda nan ta risibí edukashon físiko, kaminda nan ta risibí edukashon artístiko, edukashon kultural, nan ta traha huiswerk, etsetera, na skol. Un orario mas alargá, asina ei e mucha ta risibí Tur e edukashon ki tin mester pa e desaroyá mas ku simplemente aritmétika ku idioma, ku ta básikamente fundeshi di edukashon. Pasobra bo ta eduká e mucha amplio. P'esei e proyekto yama Skol Amplio, Brede Scholen. E proyekto aki ta un proyekto ku mi ta kere asina bunita, mi ta kere den dje. Pero e muchanan aki despues di skol, pa nan keda, nan ta risibí pan pa nan kome. Anto un proyekto ku ta kai bou di gobièrnu, Dienst Openbare Scholen. Dus gobièrnu tin ful e kapasidat pa disidí si mi ta invertí pa muchanan kome, invertí pa muchanan ki kome kayente despues di skol. Ta òngeveer kuater shen mucha m'a puntra minister direktamente kiko e ta kosta si por ehèmpel e fundashon Mucha Mester Kome òf Fundashon Lions nan por kontra un sierto grado di supsidio èkstra duna e servisio aki, anto e parlamento ta aloká fondo pa asina e muchanan aki tambe por kome kuminda kayente despues di skol. Dus ta kosnan simpel, pasobra tin kosnan hopi amplio, a largo plaso tin ku sosodé pa bo drecha bo enseñansa, eliminá desigualdat, pero tin kosnan práktiko i simpel tambe ku por, i for di parlamento di un forma positivo nos ke aportá na solushoná problemanan den nos komunidat. Ya. E ta algu ku sigur ta importante i nesesario. Pero kasi sigur mi tin, pa mi ta balansá, mi ta bai puntra señor Grigori loke kisas na kas hopi televidente, independientemente di kua tendensia polítiko ta bai bisa, dikon tempu ku par tabata den gobièrnu, dikon bosan no hasié. Mi ta interpretá e pensamentu di di un hende na kas. Ki señor Grigori por bisa di esei? Los ki pensamentu ta kompletamente robes, mi ta bira esei. E proyekto di Brede Scholen ta par a inisi'el. Tur mucha mester kome ta un inisiativa ku tempu par tabata den gobièrnu a inisiá i a sostené. Tur dos di e proyektonan aki ta proyektonan ku par a sostené tur tempu. Ami komo Minister di Hustisia a sostené un proyekto, mi ta purba kòrda su nòmber, Lien ta e ta pasa hopi lia dor di mi mente, un proyekto kaminda muchanan ta keda despues di skol, risibí kuminda kayente, hasi deporte na varios skolnan, basket, beisbòl, tur tipo di deporte. Nos a organisá asta un kampionato den islanan di Karibe pa e muchanan aki. E muchanan ta risibí uniform, muchanan ku por ta nan mayornan nunka por a paga pa nan hasi deporte. Nan a bai bai representá Kòrsou na Aruba, hasi deporte di tipo trèt te ainda ku e tempu ei e manager di Santa Maria Pirates tabata trèk e proyekto i nos a finansi'é. Dus, mi ta papia kos ku mi no a hasi, mi ta papia kos ku mi a hasi, mi a kere den dje, mi a aloká miyones di fondo públiko pa hasié, pasobra mi ta kere ku muchanan meresé un oportunidat. I ta e úniko forma pa bo hasiel ta dor di invertí den enseñansa, invertí den desaroyo rondó di enseñansa. Dus, echo ta ku mi a hasiel e tempu mi tabata den gobièrnu i awor den oposishon tambe mi ta boga p'e. Dikon mi ta bisa pensamentu i ta robes ku tempu bo tabata den gobièrnu bo no hasi el? E realidat ta ku di retonan nobo ta presentá tur dia den pais. Mi no por bisa si un reto a presentá awe òf a trese un solushon awe, dikon mi no a bini ku den ocho aña pasá? Pasobra ocho aña pasá ta tin otro prioridat. Ocho aña pasá e realidat ta ta ku e pais aki no ta tin fondo pa hasi nèt nada. Anto no pa motibu dje gobièrnu, pa motibu di e impakto di e krisis di Venezuela ku a impaktá bo refineria, Ekonomia tabata morto morto. Ta e tempu e gobièrnu a invertí den turismo ku awe nos tin kresementu ekonómiko. Mi ta rekordá hende semper, ta e gobièrnu e gabinete a bini ku Corendon, a bini ku Sandals, a bini ku Marriott Courtyard, a duna e pèrmit, duna e tereno, bringa pasobra e gobièrnu e tempu ei a realisá ku refineria Isla klap sera, eigentlik for di yanüari 2018. No ta tin produccion, bo mester cambia enfoke di bo economia cu ta basa riba riba petroleo, basele riba un otro pilar y nos a scoge e tempo y turismo cu awe turismo ta creciendo. Den crisis ke gobierno a haci sin sen? Cuminsa dirigi, inverti conscientemente riba crea un otro pilar, anto awe e pilar ey ta cargando nos economia. Dus, E tempu e retonan ei dje tempu ei a solushoná nan, a solushoná e reto di CMC, anto awendia e retonan di pais ta diferente. Dus bo no por bisa pasobra bo a bin ku idea awe den reto situashon diferente, bo mester a bin ku den aña pasá ora bo tabata den gobièrnu. Mi ta bisa esei pa hende tòg haña un bista ku e pensamentu ei riba su mes no ta un pensamentu korekto, pero pa kolmo e temanan aki ta temanan ku for di tempu mi ta den gobièrnu komo minister di hustisia no ta responsabel pa nan, ma invertí den nan. Ya, ya. Señor Grigori, nos tin un ka, e palabra reto a bira masha, masha popular e tempunan aki. Tur kos nos a yama reto, problema nos a yama reto, kompromiso nos a yama reto, ya nos ta dunando un indikashon ku mi no sa si mi ta bai logr'é pasobra e ta un reto. Ora bo ta papia di un kompromiso bo tin ku hasié. Anto tin hopi palabra na moda awendia, anto E ta duna mi sierto temor, pasobra ora ku mi ta puntra un persona tal kos, paso riba e stul aki ta masha hopi representante di diferente sektor ta pasa. Anto. Bosnan ku ta sigui mi programa sa ku mi no tin niun kolo polítiko, mi no ta manera mi a yega di tende algun kolega ku ta bisa mi ta bai grill awenochi fulanmente mi tin grill. Mi ta mi ta mi ta simplemente interkambiá di opinion pasobra si mi ta hasi un pregunta ku mi sa ku señor Grigori no ta bai kontestá e ta bira un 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 bisa mi pa mi bisa bo ku nos no ta bai keda kla. Anto e ta kos ku ku anto ami ta preferá di usa e tempo di e kombersashon aki pa nos saka kosnan ku realmente por motivá nos televidentenan na kas ku nos ta bibando den un pais ku tin retonan i ku tin problema ku nos tin ku solushoná, pero ku nos tin yen di bendishon tambe ku nos no ta probechá. Mi ke hasi un pregunta den e kaso aki, señor Grigori. Obviamente tin dos manera di midele como politico, contrincante di un partido di gobierno, pero tambe como como ciudadano di un comunidad y plus parlamentario. Pero ami tin un tiki preocupacion cu e manera con turismo ta bayendo. Mi tin pendiente un entrevista cu señor Middelhof, mi ta tratando di di logre, pasobra e e boom di Ola Blou, ami a kuminsá mir'é kaba den presensia di turista sin barku den Punda. Dos bia ku mi a bai e kos ta ku no tin lugá i pone hende. Anto turista ku kisas den un ratu i ora a bisa ami ke bai Kòrsou. Pero turismo no ta un kos ku no ta tur hende por disidí di awe pa mañan. Tin hende ta bisa bo sa kiko mi ke bai sera konosí ke lugá ei. Pa otro aña mi ta bai, december mi ta bai. Ke men e boom ei ta e ta algo ku awo ta bai kuminsá. Nos a tin un poko ku espontaneo a disidí mi ta bai awor aki pasobra mi por òf nèt mi ta tin fakansi òf loke sea. Awor nos ta tende di eskarsedat di personal tur kaminda. Ayer anochi mi a bishita un lugá ku a bisa mi a mira e manager sintá ei na di ku mi tin hende mi mes tin ku bin traha pasobra no tin hende pa traha. E e falta di personal di e hotel di Tui, ku aparentemente nan no ta kla ku e e perspektiva pa pa kumpli ku e perspektiva ku nan tin di personal. E supermarket ku ta bai abri na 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 pariba ya na Luxury Resort, m'a komprondé ku nan no tin nan a hasi diferente proseso di reklutashon, no a logra ainda e e e 100% di loke nan tin mester. Awor a m'a kombersá ku diferente personalidat den mundo di horeca. Kiko kiko nos ta bai hasi? Pasobra nos ta kreando, ami ta sinti manera ora mi ta hasi un fiesta i mi ta invitá mas hende di loke mi por atendé, lugar e fiesta ta bira un desaster, tur hende ta rabia, e no ta tin bebida, e sa kaba, e kuminda. Anto kiko nos ta bai hasi? Korekto. Mi ta un preokupashon ku mi tambe a kompartí hopi tempu. Anto mi ta pret bo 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 tambe introdukshon riba e tema aki, pasobra entretanto bo kambia bo forma di papia, bo no yama un problema ku bo ta antisipá, pero un reto ku bo antisipá. Pasobra lamentablemente tin hopi hende den komunidat aki ora bo bisa ku kos ta un problema, nan ta klap sera. Bisa bo ta negativo, bo ta etsetera etsetera etsetera, siendo bo ta antisipá kosnan ku bo ta mira. E problema ki nos a antisip'é nos a mir'é ta bini basta tempu. Dus e problema di skarsedat di trahadó, di falta di formashon di trahadó, Sobre un bia mas, turismo su kresementu no a bini asina aki, un dos tres. Boom di Blue Wave ta pa aportá na un kresementu, pero ya kaba entretantu e rapòrt riba nos kresementu ekonómiko òf turístiko a wòrdu presentá na gobièrnu i bo ta skuchando sierto temanan ku ta wòrdu hasié. Un di nan ta e kantidat di hendenan ku ta afektando bo infrastruktura ku awoki kaba bo no ta prepará p'e. Mi ta duna un ehèmpel práktiko. Lòs di ku ta un ehèmpel ku ta molestiá nos komunidat, ba ripará kaba ku manifestashonnan kuminsá pa lamannan. Lamannan ku hende yu Kòrsou di yu di tera ta bai semper ku su stul, ku su grel, kai sinta ora ku e tin gana, gosa di su laman. Ora e yega, ora ki ta será ku me ku kama pa turista so. E no por gosa di su propio laman. Keme lunas kaba tin manifestashon biniendo. Anto maginá bo aki un aña ora e boom ei presentá. Kon ta bai? Si yu di tera ta sinti ku mi no por gosa di mi propio laman, mi no por gosa di mi propio pais. Tráfiko no ta ni di papia. Mi ta duna un ehèmpel, mi ta spera ku hende ta maki mi. Mi tin dies, for di 2000, mi tin entretantu bintidos aña trahando den Punda òf bisindario. Entretantu mi ta kore tur dia, mi ta pasa sali Punda, Wilhelminaplein, kore bai na mi bisa pasa Penstraat. Ora bo ta kore den nan ta yama e kai ocho i nanan. E kantidat di hotelnan, tráfiko ta keda pegá. Si ántes mi por a kore yega, ora mi yega baha Seri Pietermaai den tres minüt den Punda, awe ta kosta mi dies minüt. Pa mi sali mesun kos. Pasobra no tin un direkshon di tráfiko, outonan ta yega baha kos na hotel, yega baha hende na hotel, parker mei mei di kaya einanan, tuma nan tempu, baha maleta, outo ta pita. Ami no ta pita pasobra bo ke duna tampoko e imagen ei na turistanan ku bin bishita bo pais. Pero si mi ta konsumí mi ta bisa no tin un guia ken ta responsabel. Si ami ta eksperensiá kos aki tur dia, Minister di Hustisia no ta eksperensi'é, Minister di VVRP ku ta responsabel pa via públiko no ta eksperensi'é, niun hende no a pensa ku tin ku kria un otro un sistema pa ku e funshoná. Niun hende no pensa ku bo pone un hotel aki nana pasobra simplemente tin kaminda di parker outo. Anto esei a sosodé. Nos no ta tin un plan di desaroyo promé ku a duna sierto pèrmitnan, anto awor aki bo infrastruktura tambe ta pegando tur kaminda na Kòrsou. E parti por ehèmpel, señor Grigori, dispensa ku mi a kòrta bo palabra, pa mi pa mi agregá na e parti di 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 tráfiko ku e ta preokupante ku ta e área di pariba, Caracas bai. Korekto. E ta e ta teribel e desaroyo masha grandi ku ta biniendo na Bragaput einan ku ku mi sa ta 250 pots den e prome etapa e ta bai yega te na 400 i i i no tin traf manera di sali ni drenta anto e desaroyo ku ta tin masha hopi tereno den konstrukshon masha hopi kas ta birando Airbnb e ta birando un zona completamente turístico, pero completamente yen. Correcto. Supermarket nobo, shopping mall nobo. Anto, toch, conversando cu minister Cooper poco dia pasá, bon, algun luna pasá, el a bisa mi cu por lo pronto no tin un plan concreto di, di ampliacion, via alternativo, etcetera, y cu um, tin un compromiso Ku promé ku esei mester bin ku e dia ku ta bin di Kokomo e bandanan pa bai banda abou. Anto kon nos ta bai hasi paso tin tambe e habitantenan ku tin ku bai traha, ku tin ku bai baha muchanan na skol, ku tin i ku Caracasbaai no tin ora pik, tur ora e ta pega. Anto si pa kolmo polis a disidí di hasi un kontrol ku no ta hasié frekuente, Pió ainda. Si tin un dalmento, pió ainda. Masha hopi scooter, muchanan ta dal cu scooter tur dia, trafico ta blokia. Anto ami ta kere cu ta algo cu kisas Parlamento por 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 yuda den esey. E la e ta lamenta. Mi no kier a nombra Caracas Bay mes, Caracas Bay ta e ehempel di mas bisto y mas usa, ma cu e un otro ehempel di ki practico pa Caracas Bay ta hecho. Den area turistico si sosode un accidente, Kon ta sa ku un triste i bele hospital denter di diesinku minüt? Simplemente imposibel. Mi sa di tin hotelnan ku ta usa ku ta usa helikòpter pa transportá. Simplemente riba kaya no ta posibel. Ke men ban bèk. Lamentablemente parlamento no por hasi esaki pasobra e tarea di ehekushon di kosnan diario ta den man di gobièrnu. Parlamento por hasi pregunta riba e tema, e parlamento por hasi vervel riba e tema, Pero Parlamento por tuma un desishon ku ta bin kaya èkstra. Parlamento por tuma un desishon di kon ta bai kambia tráfiko. Esei ta e diferensia entre e tarea di un minister ku ta ehekutá i Parlamento ku ta kontrolá i duna fondo aloká fondo i nada. Pero e parti por ehèmpel ora ku señor Grigori ta papia di kontrolá, den e aspekto di kontrolá ta solamente loke gobièrnu a ehekutá òf loke gobièrnu kisas tin ku duna prioridat? Korekto, no, e ta duna prioridat tambe. Tin dos momento eigentlik ku bo por hasi el. Un di nan ta den tratamentu di presupuesto, pasobra e momento bo ta bai di akuerdo ku no solamente e sènnan ku tin, pero tambe maneho di gobièrnu, i bo ta ripará den periodo di presupuesto hopi dje preguntanan aki, kuestionamentu ta wòrdu hasi, debatí ku minister, bini ku idea, esei ta loke bo por hasi ku parlamento. Pero lamentablemente, si minister ehekut'é, bo a kritiká, bo a kuestioná minister, pero bo no tin e outoridat pa bo mes por ehekut'é i hasiel. Esei ta e lamentabel di e stul di parlamentario for di stul di minister. Anto ta importante splika e komunidat, pasobra al final tin hende di for nan ta hasi komo si fuera ama hasi tal komo parlamentario, ama hasi tal, pero no ta eksistí ama hasi komo parlamentario, pasobra bo no tin e outoridat pa hasi esei komo parlamentario. Ta importante pa pueblo komprondé. Pero, un bia mas e ta bini na e realidat awendia. Uno, e impakto ku nos pueblo ta eksperensiando, pero mi ke duna bo number dos, pasobra, òf tres tema. Uno, Echo ta ku bo no a forma bo pueblo sufisiente i bo pueblo no tin sufisiente hende pa traha. Ta nifiká ku bo tin un bin maneho di imigrashon ku bo por permití bo permiten ta wòrdu atendé lié. Mi sa ku for di aña pasá òf ta un aña i mei entretantu pasá a bini un, na mi usa e palabra eksonerashon riba sierto áreanan ma ku bo permit di trabou. Por bin klama slie. Pendenan ku no sa, un permit di trabou, mester publik'é un vakatura. Ocho siman largu e tin ku keda wòrdu publiká. Si un lokal no solushoná, no solisitá riba dje òf no haña trabou, e ora ei numa bo por bin ku un strahero pa hasiel. Den e maneho ei minister a presentá un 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 eksonerashon pa sierto áreanan. Pero den práktika no ta funshoná lie. E permitnan di trabou ei no ta sali sufisiente lie pa bo por. Nan mi usa e palabra importante. Pasobra e realidad ta cu bo mester. Dos, e tema di legalisa personanan riba e pais aki caba cu ta traha di un forma ilegal, cu mester tuma lugar di un forma rapido. Nos a bisa mester tuma lugar. Por hende cu ke puntra bisa dicon mester tin mi tin, mi a haci el como Minister di Husticia. Ama introduci integracion responsabel na aña 2021. Ta un proyecto cu ama trek. Ama bisa, den realidad di Covid, mi no ta kere bo pa bay manda niun hende, hendenan ki tin shete, ocho aña riba e pais aki caba, mester legalisa nan. M'a introduci integracion responsabel y awor aki a bin un di dos fase na dje, cu ta e riba e lugar, cu ta un proyecto cu mi ta aplaudi, mi ta sostene. Mi ta pa critica gobierno si ora tin cos bon, mi ta pa sostene. Nos ta tin señora Saresca poco dia pasa papiando Corecto. riba dje, Como si. partido politico par, nos a invita Señora Nicolaas y trahadornan di inmigracion bin duna un splicacion cerca nos. Nos a invita hendenan den nan comunidad pa bini pasobra nos a bisa nos ke duna un aporte. Ese proyecto aki tambe mester cana lihe pasobra tin hendenan riba e pais aki cu ke duna un aporte simplemente no por pasobra nan ta ilegal. Dus esey ta dos cos cu tin cu sosode di un forma rapido. Pero mi ke toca un di tres, salarionan riba e pais aki. Ora bo compara cu Aruba, esaki den debate rondó di con nos turismo ta funciona. Aruba ta 17% di nan komunidat ta kobra salario mínimo. Na Kòrsou nos ta kasi 37% di trahadó, kasi 40% di trahadó, mas ku dòbel di Aruba. Ke Aruba su turismo ta hiba salarionan mas altu den komunidat, Kòrsou su turismo no. Kòrsou su turismo ta draai riba minimumloon. Anto esei ta e problema ku CBS a kapi publiká. Hende tin trabou pero nan ta pober, pasobra e salario no ta yega. Aruba, anto esaki ta un kos ku mi a papia un par di aña pasá, a tuma sierto paso. Pasobra, German, e loke ta sosodiendo ta ku e klase trahadó di e pais aki ta choká. Nan no por paga un kas, nan no por paga nan gastunan na supermarket, nan no por paga gasolin. Grasias a Dos, a Dios, henter e tema internashonal, preisnan di gasolin ta bahando tiki tiki. Pasobra te ainda ta 2,50 por liter di gasolin, ku ta haltísimo. Ami por pag'é en kende mi outo. E jefrou di skol por hasiel e? E mama soltero ku ta traha na supermarket ta por hasiel e? E realidat ta ku no. Anto nos no ta suavisando e dolor pa e grupo ei. Anto nos a tuma tur tipo di di paso den belasting pa hendenan riku, pero pa hende pober mes nos no hasié. A yega momento pa nos por suavisá e peso riba e klase trahadó pa nan por biba i hala rosea. Ya. Señor Girigorio, mi tin un pregunta komo parlamentario i komo hòmber di lei. E parti ei di kombustibel, por ehèmpel, tin algun algun solucion interno cu por tuma lugar, algun subsidio, nan ta papia di baha mi mi no sa, pasobra mi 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 no ta bon den cifras, pero en todo caso ami no ta kere den subsidio honestamente, pero ta yega un momento cu sikiera si e gasolin ta baha un tiki e impacto, pero mester haciele cu un control general si, pasobra si mas subi E kofi pasobra gasolin a subi, anto mi transporte pa bai den tur supermarket a subi, ora ku e gasolin baha mi tin ku bolbe baha e kofi. Si no, laga e manera ta, no mishi kuné pasobra ei bo ta bai laga burakunan aki aya i tòg e no ta bai yuda pueblo. Anto tin un manera kisas ku por pone riba mesa pa diskutí riba dje? Sí, tin. Anto e problema ta por parti presis loke bo bisa na final. Tin di forma ku bo por subsidiá, bo por kita schakel di OB i bo por subsidiá via di accijns. Accijns ta loke gobièrnu ta kobra. Sorry, accijns, mi ke men, mi a bisa di accijns. Accijns ta e loke gobièrnu ta kobra riba tur florin di gasolin. Gobièrnu por mitig'é i sin pèrdè sèn. Mi ke aksentuá esaki, sin pèrdè sèn. Dikon? Pasobra dor ku gobièrnu ta kobra un porsentahe fiho riba kada liter di gasolin, ora e liter di gasolin su preis subi, e ganashi di gobièrnu tambe ta subi. Anto gobièrnu no a presupuest'é. Nan mi bisa gobièrnu a presupuestá 9% riba un 98 pa liter di gasolin. Entretanto e ta 2,50. Ke men di 20, 20% èkstra gobièrnu ta kobra den su kaha. Si gobièrnu bisa, mi ta ninga di kobra 20% ei mi ta tene e preis mas abou, al final di la kuenta gasolin. Su impakto presis manera bo a bisa ta den supermarket, ta na toko, ta na snack, ta tur kaminda. Dor di frena esei, bo a frena subida di otro preisnan. Aruba hasié. Kòrsou a hasié na aña 2022 e periodo ei. Den un diskushon ku Minister Silvania i Minister e tempu ei di Ekonomia, Meneer Seintje, huntu a disidí di frena e subida di preis di gasolin. Dus nos por hasié. E no ta kosta gobièrnu un depchi. Gobièrnu ta simplemente pèrdè di gana sèn èkstra. Pero ta sèn ku bo ta gana riba doló di pueblo èkstra. Dus p'e motibu ei por hasié. Number dos, un kos ei. Anto presis manera bo a bisa, ora bo supsidi'é, gobièrnu no tin un mekanismo pa obligá supermerkadonan baha preis. E no tin un mekanismo pa obligá snèknan paga preis. Bo tin un fundashon di konsumidó ku ta Bati alarma, pero simplemente gobierno los for di makutu basiko no tin un forma di obliga un supermarket baha su prijs. Anto esey ta parti ku ta sinta riba e, nan e bisa konsenshi di empresario, ku ta nifiká riba konsientisashon. P'esei un organisashon manera Fundashon di Konsumidó ta importante, pasobra si ta bati bèl, si ta bisa bo tal kaminda ta simas, tal kaminda ta karu, tal kaminda ta kobra ku komo konsumidó bo por kambia bo komportashon. Pero mi ta bini na esaki. Un forma ku bo por hasiel simplemente ku bo por aliviá e pueblo aki ta dor di kambia bo sistema di belasting. Dor di simplemente atendé ku e tema di loonbelasting. Mi no ta papia pa prèt. Mi ta duna ehèmpel semper di Aruba. Loke Aruba a hasi pa suavisá e peso riba nan klase trahadó, nan a eliminá e promé sakel di loonbelasting. Ho eliminé. Anto esei ta nifiká ken ta sobra mas sèn den su saku pa e por gasta fin di luna manera e ke hasiel. Nan hasiel sin Introduci otro tipo di belasting pa vanga op. Nan mester a vanga op si. Kòrsou nos ta bai introduci un tourism tax ku ta bai genera entre 90 te ku por ta 200 miyon florin pa aña. E turista bai paga, pero e yu di tera ta ripara impakto? No. Kon e ta ripar'é? Dor di eliminá, ban kuminsá na eliminá promé sakel di loonbelasting ei. Bo ta duna un alivio na pueblo. Si bo no a subi e salario mes den sektor privá, ku tin ku subi por sierto, gobièrnu tin ku pusha pa ku salario mínimo no keda e salario mínimo pa semper. Pasobra bo a kuminsá awe traha den salario mínimo, mi tin ku kaba ki Sí, binti bo tin aña un den salario aspirashon, mínimo. no? Korekto. Ami, Sí. mi mayornan, mi mama a traha den supermarket, despues el a traha den krèsh, el a kuminsá ku diesshete aña gana salario mínimo, el a baha ku 57 aña ganando salario mínimo. Sí. Salario mínimo a subi, pero hende ta keda mantené Den den mesun salario posishon, mínimo, sí, den sí. mesun posishon pa Sí, sí. semper. Ke meni, e ta imposibel i inaseptabel den pais. Ta un tema ku tin ku atendé. Pero un bia mas dor di eliminá e promé schakel di loonbelasting, anto personan ku ta un tiki mas prepará den sifra komprondé ku ya kaba bo presupuesto ta bisando bo esaki. Ora gobièrnu ta anunsiá kuantu se èkstra a kobra, no ta riba loonbelasting. Loonbelasting ta bahando tur aña. Si gobièrnu ta presupuestá ku nan ta risibí 350 mion na loonbelasting, e ta bira 300 di entrada. E siguiente aña ta bira 290. E siguiente aña ta bira 270. Dikon? Pasobra bo merkado ta splikando bo kaba ku e no ta e solushon. Loke ta kobrando èkstra ta belasting direkto, OB, den un futuro mi ta kere den BTW, gobièrnu tambe papi'é. Esaki ta generando sèn, pasobra bo tin mas hende riba e pais ku ta gasta. Si bo no hasi e kos aki, bo ta mata bo klase trahadó, bo ta keda mantené pobresa den bo pais. Anto simplemente pueblo no ta bay gosa di crecemento economico, anto esey ta loke nos ta experienciando e momento aki na Corsou. Ya. Señor Grigori, nos tin cu haci un pausa ora cu nos bini bek. Mi ke papia un tiki riba un tema cu a cuminsa genera hopi discusion, pero un tema cu semper tabata tey, pero e tabata mane scondi. Pero awendia e ta mas visibel y tin mas Kasonan ku segun ta ser denunsiá mi ta papiando di korupshon. Korupshon tur kaminda tin, pero tin sierto nivel i sierto tipo di korupshon. Anto korupshon no ta tur ora hortamenti sent. Korupshon tin mil i un manera di manifestá su mes. Awor, ora ku nos ta tolerá, ora ku ku bo no tin e toolsnan pa kontrolá i mucho ménos pa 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 kastigá, pa sanshoná, pió ainda. Anto, nos ta papiando por ehempel di sostenibilidad. Atrobe nos ta usa hopi palabra bunita den media tur caminda. Kico nos ta haciendo pa haci un Corsou sostenibel? Kico nos ta haciendo pa enfrenta e retonan cu awendia bo ta gasta mas gasolin, bo ta gasta mas coriente pasobra bo tin cu usa airco mas tanto cu antes? Pasobra calentamiento global ta pone cu bo mester usa airco. Muchu mas. Anto tur eseinan ta kosnan ku nos ta konsiente di esei. Esei ta un un tema ku mi ke ora nos bini bèk pa nos papia un tiki riba dje. Nos a kon kumpli ku algun anunsio i djis nos a bèk. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishita curinde.com òf yama nos na 737 6000. Kuido di bo djentenan ta sentral pa un salú optimal. Den Curaçao Dental Center nos ta duna bo djentenan kuido di nivel ku teknologia moderno i atenshon personalisá. Un solushon pa kada nesesidat, tratamentu preventivo, implante, ortodonsia i prótesis dental. Tur loke bo sonrisa meresé i salú dental di henter famia ta rekerí. Curaçao Dental Center, situá den edifisio di PWC, aksesibel i kómodo pa un i tur. Smile ku konfiansa, nos t'ei pa yuda bo! Oh, Rosancho! Hey, bo spiri, kon ta? Bo sa, tur biaha ku mi bira sonrisa den bo kara, no, mi sa kore bon servisio di lap de mèt. Ora mi ke prek na kas. Piu! Na trabou. Piu! Te hasta na laman. Piu! Awor sí Pasquiri por come. Danki. Si bo por yega lap de met, lap de met. Ata Pasquiri, mi a lubida di paga mi cuenta, ban bek, ban bek. Hesus! Piu! Si bo por yega lap de met, lap de met mester yega cerca bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo y bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, belek barata, pan cayente. Busca di bo duchi crioyo. No bay niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Televidente, nos a continua cu nos programa danki na LabdeMed, Laboratorio de Medicos, un compromiso cu confiabilidad y un compromiso cu bo salud. Na nomber tambe di Bombini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den e miho ambiente, un servicio unico y productonan cu frescura y calidad semper na bo disposicion pasobra Bon Bini, Bon Bini ta bo cas. Na nomber tambe di Sambil nos tin e siman aki ya yegando practicamente na su fin, nos tin awe e djaweps cu bo por bay cu bo mascota. ku bo kachó i ya prepará pa e fin di siman, ta un fin di siman ideal pa bo kompartí den famia den Sambil, the one and only. Na nòmber tambe di Curaçao Dental Center. Bo sonrisa mester bria. Bo tin ku smile ku konfiansa. Nos tin e mihó servisio i un ekipo profesional a disposishon di bo djentenan pa bo smile ku trankilidat, ku konfiansa. Curaçao Dental Center aya na Post 5 na edifisio di PWFC. Na nòmber tambe di Curinde dunando un aporte fundamental na nos ekonomia, un lugá estratégiko pa asina esnan interesá di drenta den e negoshi bou di régimen di Zona Franka, esnan ku tin interes den nos parkenan industrial tin un aliado den Curinde, dunando na nos ekonomia un palanka fundamental. Nos a continua cu mas di nos programa. Nos invitado, señor Quincy Girigori, lider politico di partido par. Nos a, nos a laga un inquietud den aire cu tin di haber cu e tema di, di sustentabilidad of sostenibilidad. Awo, esey Ta dos kos ku nos a papia, señor Grigori, korupshon ku sostenibilidat. Kiko kiko bo ta premirá na Kòrsou? Mi kuminsá even ku e tema di korupshon, ku ta un tema ku ta hasi mi doló. Sigur komo eks minister di hustisia, responsabel pa e área aki, maneho di e área aki, ku mi ta mira ku e situashon a bira pió. Mi no ta kòrda un periodo den e pais aki ku ta tin mas duda den Funshonamentu di Ministerio Públiko, pasobra hende ta sinti ku nèt nèt nada no ta sosodé den pais aki. Kasonan grandi, mi ta kana bai bin pasá kaso di Enia, kaso di CPR di korupshon ku tin di aber ku refineria di pais, kaso di eksonerashon ku a wòrdu entregá keho mas ku un aña pasá, bo ta tin kaso di BZV ku Ministerio Públiko a anunsiá. Mi ta investigando un minister 2022, nos ta na 2026, yegando 2027, ketu bai. Anto Ministerio Publico ta bisa mi no tin capacidad, mi no tin capacidad, mi no tin capacidad. Anto e ta crea un sentido den comunidad aki cu nada no ta sosode. Cu tur hende por haci tur cos. Anto vooral ora bo tin col cu dashi manera ta bisa, pasobra loke ta e sentido cu ta biba den comunidad, si mi drenta un toko mi horta un bleki salinchi pa mi come, risi mi ta bai cera. Pero si mi bira parlamentario, minister of un hende cu cual cu dashi mi comete acto di corupcion, mi horta miyones di pais, pero si no e no da tende cu mi. Anto esey ta husticia di clase, esey ta e sintimento cu ta biba den comunidad. Pero lamentablemente nos a bisa fortifica e sintimento ey door di no actua cu man duro riba casonan grandi, anto esey ta trece e sintimento den comunidad. Anto esey mi dolor, pasobra mi ta kere den Ministerio Publico, mi ta kere den trahadonan y nan cu mi a experiencia motiva y traha. Pero nan tambe ta demotivá dado momento ku nan ta ripará nan no, nan man ta mará. Ami no ta kere ku e falta di kapasidat ta un argumento ètòl pa Ministerio Públiko ta funshonando asina malo. Mi ta kere e ta bai pa guts, e e e e e e e e kurashi pa tuma desishon, aktua riba dje, laga hende sinti konsekuensia. Wak na Aruba. Kuantu kaso di korupshon di politikonan ta wòrdu atendé, hendenan ta bai korte, kasonan ta wòrdu solushoná? Ta un pais mas chikitu ku nos. Awor señor Grigori atrobe mi ta bai ku e mesun ehèmpel di un ratu pasá. Un pregunta ku mi a yega di hasi e pregunta na señor Grigori den un programa anterior kaba, pero sintá den e stul di e televidente e ta bai bisa mi dikon bo no a puntra señor Grigori di e e ekstravio, pèrdida, hortamento, mi sa di e seishent kilo di droga. E ta forma parti di e mesun di e mesun sistema di korupshon? E no tin nada ke ber ku korupshon. E tin de ber ku un grupo di hende drenta warda di polis, hasi un echo kastigabel, kuerpo polisial a investigá, kuerpo polisial a trese hende dilanti korte pa e kaso ei. Mesun kos ku awor aki por ehèmpel mi a komprendé doshen mil florin a pèrdè den warda di polis, mesun kos ku arma a pèrdè den warda di polis na Hulanda, na Boneiru, dus krimen den warda di polis ta un kos ku ta sosodé tur kaminda rònt mundu. Nos a kue mas seishen kilo si un hecho na Kòrsou bon polítiko na siele Ta difícil pa señor Gregorio kita e stempel ei den su karera polítiko. Bo siña biba kuné. Asina sobiet. Mi ta ripará ku tin hende den komunidat aki ku ora nan ke no ke tende mi papia pero nan tira seishen kilo. Pero entretanto señor Gruber e hende ku ta komprondé den komunidat sa bon bon ku. Ta ridicules pa tene un minister responsabel pa un seishen kilo, un cos ken sa mester dje ken ta ni responsabel p'e, en ta responsabel pa warda droga. Dus eigenlijk hende cu ta comprende, ta comprende bon bon. E seishen kilo a bira un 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 cos politico pa un grupo politico y pa un grupo di hende cu simplemente no tin nada otro di bisa cu ta tira seishen kilo den laira. Pero tur hende sa cu no tin nada di ber cu ni corupcion, cu no tin nada di ber cu responsabilidad dje e minister. Un Kos hopi robes ka sosode warda di polis ku ta e kaminda ku mester vigilá ka sosode mas bia. Pero hecho lamentabel ku simplemente kuerpo polisial a asumí nan responsabilidat, a karga, investigá, hiba korte i nos a sigui dilanti. No tin nada ber ku responsabilidat. Anto esei ta e problema, ku e aparato no ta marando konklushon i konsekuensia. Mal e su investigashon ora sirbi e tema di integridat. Tres luna pasá ka sali den korant ku ta bisa bo 72% di empleado públiko ta bisa ku mayoria mèldu integridat, nada no a sosodé. Kiko ta e konsekuensia? Ku e aparato ta sera boka, kai sinta dumei numa. Anto esei ta loke bo ta tuma nota di dje awendia, ku ora e empleado públiko disidí ami si ta para pa loke ta korekto, e konsekuensia ta p'e, te ta bai kas. Anto eri bo ta haña un aparato ku ta bira no íntegro ku tempu, pasobra un bia mas ora nan habri nan boka papia no tin konsekuensia, pasobra Ministerio Públiko no ta aktuando. Pasobra Landsrecherche no ta actuando li e casonan ta wordo duna prioridad, e casonan cu mester ta prioridad mes no ta wordo duna prioridad. Nos tin cu comprende e prome buki cu m'a lesa di ley penal ora m'a bay universidad ta bisa bo, na ingles e ta bisa, Justice must not only be done, it must also be see to be done. Prome pagina di e buki Kòrá di Strafrecht nos a kuminsá lesa ei. Nan ta siña bo na universidat e imágen ku hustisia ta duna info ta mas importante asta ku e hecho ku bo ta hasi hustisia. Anto esei ta e gritu ku mi tin un par di aña kaba gritando den e komunidat aki. Hopi kasonan grandi di korupshon, posibel korupshon, CPR ta un di nan klave. Un kompania internashonal un bia mas ta bini e pais aki a simplemente falsifiká dokumento, tur prueba tin. Nada no ta sosodé. A yega momentu pa un hende disidí di tuma kurashi i kap. Simplemente bisa ta basta. Persiguí, tene hende responsabel. Anto bo tin ripará ku ora hende ripará ku tin konsekuensia nan no ta hasié. E mesun hende ku ta bai Hulanda Kore netjes den trafiko pasobra e sa ku si e pasa den lus kòrá ta e but na kas, ta bin Kòrsou pasa den tur lus kòrá, bebe riba kaya anochi, pasobra no tin kòntròl. Dikon na Hulanda si e ta komportá su mes? Pasobra e tin konsekuensia. Aki na Kòrsou no tin niun konsekuensia. Esei ta e problema ku nos tin, un trafiko desastroso, tur hende ta pasa den lus kòrá tur momentu, pa e simpel hecho ku no tin konsekuensia na Kòrsou. Anto mester bin konsekuensia, si no eksperiensia ta siña bo ku bo ta bezig ta kreando desaster pa pais i mi ta mira paisnan seka rondó di nos kaminda mi ta tende mi kurason ku nos no ta yega enanan pa motibu ku no tin konsekuensia riba temanan di integridat i korupshon. Ya. Ami ta ami ta topa frekuentemente funshonarionan di kuerpo polisial ku mi no tin duda ku nan tin e deseo di hasi un bon trabou. Mi ta mira tantu hefenan di kuerpo polisial ku mi a yega di kombersá ku nan komo funshonarionan kisa di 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 ya ku basta años di servisio pero i i i mi no por kere ku nan no tin e deseo di hasi nan trabou. Atrobe mi no ta tirando falta riba minister di hustisia mi no ta simplemente loke mi ke hala atenshon di nos tur den e pais aki Ku tin cosa ku mester kambia. Atrobe, e palabra ku mi ta usa den wega, den otro ku nos Kòrsou a bira hende grandi ta rekerí ku nos mester asumí sierto responsabilidatnan ku vishon di kompromiso, no manera tur kos ta okey laga nos sigui bai. Anto si nos komo siudadano no ta para firme i meskos ku nos ta kuestioná, nos tambe ta duna i nos tambe ta eksigí i nos tambe ta bringa pa loke mester sosodé, pero kumpliendo ku loke nos tambe tin ku aportá. E ora di Kòrsou lo bira un pais un tiki mas mihó di loke nos tin. Pero e ta un tarea di tur hende. Ami ta sinti ku sektor privá i gobièrnu, ku sierto eksepshon, atrobe mi ta papiando ku ta kos djawe, kos di hopi tempu, pero mester bin un momento ku nos ta realisá esei i uni. E liderazgo mester ta den man di gobièrnu. Tin sierto grado di koperashon den gobièrnu ku sektor privá. Simplemente na mi bisa esaki aki, nos mester rekonosé riba e pais aki ku riba un isla chikitu falta di vishon su impakto ta mas grandi ku riba un pais grandi. Pasobra e impakto di. Shòk ekonómiko mundial ta afektá islanan chikitu mas tantu. I bo ta sintié mas lihe. Bo ta sintié mas lihe. Ke awor aki, por ehèmpel, nos ta den un boom di kresementu di turismo. Bunita. Par di tempu pasá petroli ta den krisis, nos a sintié dirèkt negativamente. Ke mende bo ta sintié. Kiko ta sosodé ori? Bo tin ku ora kos ta bon, bo tin ku krea dam warda awa, bo tin ku krea un vishon komun, bo tin ku diversifiká bo ekonomia. Ta kosnan ku nos ta papia masha bunita pero nos no ta hasiendo nan. Pasobra gobièrnu no ta tuma e inisiativa pa hasié. Ta gobièrnu tin ku hasié. Dirigí sektor privá, aki ta kaminda mi ke bai ban mesa. E realidat ta ku riba un isla chikito asina aki den un demokrasia hóben, nos demokrasia ta drai rondó di goberná pa siguiente elekshon. Loke ta duna mi voto pa siguiente elekshon mi ta hasi. Kos ku no ta duna mi voto purá pa siguiente elekshon mi no ta hasi. Anto generalmente esei ta e kosnan mas duradero den un pais. Anto gobièrnu no ta tumando su ròl di guia i organisá pais. Esei ta tarea di gobièrnu, manehá pais ku un bista riba futuro, anto koperá ku sektor privá pa hasié. Si gobièrnu no hasié, pero ta wak simplemente siguiente elekshon, e pais aki ta karga e konsekuensianan di tur loke ta robes. Señor Gregory, nos a yega na final di nos tempu, di nos entrevista, pero mi ta satisfecho ku nos por a abarká sierto tema, semper ku un enfoke positivo, un enfoke pa nos komunidat por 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 realisá e puntonan di interes kaminda nos tin ku tin bia nos a pone semper interes nos riba un bon bòshi. Lugá tin sierto kosnan kaminda nos tambe por duna nos kontribushon i kaminda nos por eksigí di entidatnan responsabel ku tal kos i tal kos i tal kos ta tuma lugá. Tin biaha nan ta bisa sí, pero aki nan nan ta hasi tal kos ilegal, nan ta hasi, pero bo a yama polis? No. Bo ke pa polis adiviná, pa nan sa ku tin un kos pa polis bin, sí, tin ku patruyá, pero Abo tambe tin ku duna bo kontribushon, abo tin ku mèldu polis aki nan tal kos ta tumando lugá. Pero nos ke laga tur kos den man di otro hende, lamentablemente e kosnan no ta sosodé. Señor Grigori, un danki speshal, éksito i nos ta, mi ta kere ku tin mas kos interesante pa nos kombersá. Nos ta tuma kontakto pronto pa sigui kombersá riba e temanan di interes aki. Un danki speshal na bosnan pa e sintonia i te na nos próksimo programa.